benim kızım. Yıkacağız o vakit. Küçücük Sofya! Allah Hasun Yaşar Bey. Seni geberteceğim Sofya. Sen nerede kızım? Kızım, senin o küçük benim kızım. Osman! Mekandan alacağım. Yoktur be! Kuruluş Osman dizisinin yeni bölümüne ait ikinci muhteşem fragman yayınlandı. Bu fragman birçok yeni hikayeyi ve sürükleyici olayları gözler önüne seriyor. Osman Bey, fetih yolunda emin adımlarla ilerlerken karşısına çıkan engelleri birer birer aşmaya çalışıyor. Bala Hatun'un ardından Osman Bey de artık kızları Halime'nin hayatta olduğunu öğrenmiş durumda. Ancak bu öğrendiği bilgi hem onun hem de ailesinin kaderini kökten değiştirecektir. Bu sırada Sofya, ölümün eşiğinde olsa da pes etmiyor ve yeni tehlikeli planlarını devreye sokarak Osman Bey'i Glocksiege alt etmeye çalışıyor. Raksı 1. sahne Halime Hatun'un ayrılığı ve zorlu yolculuğu. Halime Hatun'un ailesinden ayrılığı ve geçirdiği zor zamanlar artık sona ermek üzere. Osman Bey, düşmanlarına açık bir mesaj vererek onları cehenneme göndermeden geri adım atmayacağını ilan ediyor. Osman Bey'in bu kararlı tavrı ona karşı birleşen düşmanları daha da kızdırıyor. Fakat Osman Bey'in hayatını hiçe sayarak yoluna devam etmeye kararlı olduğunu görmek ona olan güveni artırıyor.
Bu sahnede izleyiciler şu soruların cevaplarını merak ediyor. Osman Bey, Bala Hatun'u Sofya'nın ölümcül tuzağından nasıl kurtaracak? Sofya, kendini koruyabilmek için Halime Hatun'u kullanmaya kalktığında Osman Bey'in hamlesi ne olacak? Yeni bölümde Sofya'nın sonu mu gelecek? Moğol komutanları Lagan ve Altoga'nın kaderi ne olacak? Moğol komutanı olarak yeni bir isim mi diziye dahil edilecek? Fatma Hatun ve Yusuf Bey'in düğünü gerçekleşecek mi? Holofira, Hatun'un hamileliği devam ederken Gonca Gül Hatun'un da yeniden hamile olması diziye nasıl etki edecek? Altoga, ne zaman Müslüman olup Osman Bey'in safına katılacak? Bu soruların yanıtlarını almak için yeni bölümü heyecanla bekliyoruz. Diroga Kırtah. İkinci sahne, Osman Bey'in büyük saldırısı ve Bala Hatun'u kurtarma çabası. Osman Bey, Bala Hatun'u kurtarmak için büyük bir saldırı planlıyor. Onun için en önemli olan şey ailesinin güvenliği ve obasının huzurudur. Ancak Sofya, Bala Hatun'u Aksar Kalesi'nden kaçırarak onu kimsenin ulaşamayacağı gizli bir eğitim merkezine götürmüştür. Bu merkez yıllardır sadece Bizans'ın seçkin askerleri tarafından bilinen bir yerdir. Osman Bey bu bilgiyi öğrendiğinde çok öfkelenir ve Bala Hatun'u geri almak için harekete geçer. Osman Bey'in planı oldukça zekice olacaktır. Sofya'nın adamlarını şaşırtarak onlara farklı yönlerden saldırılar düzenleyecektir. Bala Hatun'un Sofya'nın elinden kurtulması için Halime Hatun da devreye girecek. Halime Hatun, babasına Sofya'nın saklandığı yerin bilgisini verecek ve Osman Bey askerleriyle birlikte bu yere saldırı düzenleyecek. Ancak düşmanlar da boş durmuyor. Moğol komutanı Lagan ve Sofya Osman Bey'e büyük bir tuzak hazırlıyorlar. Fakat Osman Bey her zamanki gibi düşmanlarını alt edecek bir plan yapıyor. Gargarakşkırah. Üçüncü sahne, Sofya'nın son çaresi ve büyük tuzak. Osman Bey, Bala Hatun'u kurtardıktan sonra oradan ayrılmaya çalışırken Sofya ve Moğol komutanı Lagan onları yakalamak için harekete geçer. Ancak Osman Bey, düşmanlarını alt etmek için önceden bir tuzak hazırlamıştır. Osman Bey'in zekası bir kez daha düşmanlarını şaşırtacaktır. Sofya, yenildiğini anladığında son bir koz oynar. Halime Hatun'u bir tehdit unsuru olarak kullanmaya çalışır. Çünkü Sofya daha önce Bala Hatun'a Halime Hatun'un gerçek kimliğini açıklamış ve tüm sırları ortaya dökmüştü. Bu sırlar Osman Bey ve ailesi için büyük bir risk oluşturmaktadır. Ancak Osman Bey düşmanlarına asla boyun eğmeyecektir. Osman Bey büyük bir savaş vererek hem Bala Hatun'u hem de Halime Hatun'u kurtaracaktır. Lava Karsah. Dördüncü sahne, Osman Bey'in zaferi ve düşmanların sonu. Osman Bey, büyük bir stratejiyle Moğol komutanı Lagan'ı ve Sofya'yı etkisiz hale getirecektir. Sofya, dizinin en büyük düşmanlarından biri olmuştur ve artık onun sonu gelmektedir. Moğol komutanı Lagan da bu savaşta öldürülecektir. Bu savaş, Osman Bey'in büyük bir zafer kazanmasını sağlayacaktır. Obasına döndüğünde herkes onu kahraman gibi karşılayacaktır. Ancak Osman Bey'in savaşı bitmemiştir. Yeni bir Moğol komutanı ortaya çıkacaktır. Bu komutan, önceki komutanlardan daha zalim olacaktır ve Osman Bey için yeni bir tehdit oluşturacaktır. Ancak Osman Bey, tüm düşmanlarına karşı mücadele etmeye devam edecektir. Cıvakaksa. 5. sahne, Osman Bey'in büyüyen ailesi ve yeni bir dönem. Osman Bey'in ailesi giderek büyümektedir. Holofira Hatun'un hamile olduğu uzun süredir biliniyor ve Osman Bey, Bala Hatun ve tüm Kayı Obası Süleyman Paşa'nın doğumunu bekliyor. Ancak hikayenin bir diğer önemli noktası da Malhun Hatun'dur. Malhun Hatun'un diziye geri dönüp dönmeyeceği merak konusu olmuştur. Eğer Malhun Hatun geri dönerse Osman Bey'in 3. oğlu Pazarlı Bey de hikayeye dahil edilecektir. Osman Bey, ailesini büyüttükçe düşmanları için daha büyük bir tehdit oluşturmaktadır. Osmanlı'nın temelleri her geçen gün daha da sağlamlaşmaktadır. Yeni sezon Bursa'nın fethiyle mükemmel bir şekilde sona erecektir. Ancak Osman Bey'in önünde hala büyük engeller bulunmaktadır. Bu